PNTL submete ona kazu dirijente SNI na'in-rua ne'ebé alegadamente hatama sasán kontrabandu ba Ministériu Públiku. Sábadu foin lalais ne'e, ekipa konjunta PNTL ho F-FDTL halo pasa revista iha postu administrativu Likisá Vila, munisípiu Likisá, mais ou menus tuku 6 lorokraik ne'e, konsege halo apreensaun ba sasán kontrabandu, hanesan fogetes ne'ebé alegadamente hatama husi dirijente Servisu Nasionál Intelijénsia ka SNI na'in-rua. Komandante PNTL munisípiu Likisá, Superintendente Calisto Gonzaga hateten, hafoin prende sasán sira-ne'e, Diresaun Investigasaun Kriminál Munisípiu Likisá bolu kedas dirijente na'in-rua ho inisiál AM ho OMS, hodi halo identifikasaun no daudaun ne'e aprezenta ona ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. Kazu kontrabandu ne'e ilísitu. Mezmu ke liuhusi deskamiñu, liuhusi dalan estadu ninian, maibé só ke la rejistu. La tama iha lista PEP nian. Portantu, ita hatama ona Ministériu Públiku liuhusi prosesu normál ida. Ita fó kolega sira para kompeténsia para fó medida de koasaun ba sirkunstánsia ne'e oinsá ita hein. Não de fora husi oras. Sira mós hetan informasaun ona, depois kaer tiha, depois mai kona iha sábadu ho domingu. Entaun, imi hatene ona, sábadu ho domingu, ita mai turnu demora. Entaun, ita tama iha prosesu mós. Ke importante prosesu ne'e la'o. Ita la presiza tenke, ne'e la'ós kazu ida ne'ebé maka hanesan fó efeitus boot ba estabilidade. Ne'e fogetes, maibé ne'e sériu. Sériu tanba ba ho veíkulu ka ho patrimóniu estadu ninian. Portantu, ita hasai ona ba Ministériu Públiku, ita hein ita-nia kolega sira husi MP para atu bele fó medida saida mak sira atu bele foti. Maibé ha'u fiar katak prosesu ne'e la'o ona, ne'e ka? Ke importante prosesu ne'e la'o, ita la taka buat ruma ba públiku, nia sala, nia sala, ou nia tenke responsabilidade iha lei nia oin. Evidénsia sira ne'ebé PNTL prende asegura hela iha Komandu Polísia Nasionál Timor-Leste, Munisípiu Likisá. Ekipa kobertura, GMN.